بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, фарзул кифаяталъул, ай цо жамагӀаталъ гьабунани цогидаздаса тӀаса кколеб фарзалъе ругел мисалал нехеца цӀалулаго. Нехеца цӀалана жигьад гьаби, ай гъазават гьаби, гьеб бугин абун фарзу кифаятлъун, жиб-жиб санайил лъагӀали жаниб цо нухалъ гьабун гӀаги гьединан гьабизе фарзу кифаят бугин абун. Гъо кафурзаби жодорго шагьаралда ругонани, жив-жив чиясда тӀалъулин абун, гъол кафурзабазе данде рагъ гьабизе, гъол нехер ай бусурбабазул шагьаралде лъугьананани, гьеб фарзул кифаяталъул хӀукму бугин абун, жиндалъун гӀей гьабулев чияс гъоб фарз гьабунанани, гъосдасаги хутӀараздасаги мунагь тӀаса кколеб жо бугин абун гьеб фарзул кифаяталъул хӀукму. Кинавниги жиндие гӀузру гьечӀев чи бусурбабаздасан жодоца гьеб фарзул кифаят гьабичӀонани, гьабичӀогун тананани, киналго мунагьалъукье кколин абун, гьеб фарзул кифаятал гӀемерал ругин абун, мисалалги нехеца цӀалана, Аллагь вукӀин чӀезабулел хӀужаби тӀалаб гьабизе чи вахъиналда рехун, Аллагьасе рукӀине тӀадал сифаталги, гьединго Аллагьасе рукӀине бегьуларел сифаталги, гьединго авараг вукӀин чӀезарулел хӀужаби тӀалаб гьабизе жив вахъинги, гьебги фарзул кифаят бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана жиндир бицӀунарев чиясе кколеб зарал нахъе чӀвазе чи вахъинги, бусурманчи вукӀа гъов, нехергун ракълида вугев кафурчи вукӀа гъов, яги аман божилъи гьабун вачӀарав чи вукӀа гъов, жив вакъун вугонани, гъовги щун гьечӀонани чӀвачӀадулеб хӀалалде, гьединго гъов жиндир бицӀунарав чи вугонани, жив гӀицӀав, гьелда рехиараб зарал гъосие ккун бугонани, гьеб нахъе чӀвазе чи вахъине кколин абун, гьебги фарзул кифаят бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: والمخاطب به كل موسر بما زاد على كفاية سنة له ولممونه عند اختلال بيت المال وعدم وفاء زكاة. Нехеца цӀалана бусурманчи вугонаниги, нехун ракълида вугев кафурчи вугонаниги, аман божилъи гьабун, божилъи тӀалаб гьабун вачӀарав чи вугонаниги, гьединав жиндир бицӀунарав чиясе кколеб зарал нахъе чӀвайиги гьеб фарзу кифаят бугин абун, гьеб зарал нахъе чӀвазе вахъайин абун, ай гъоб вакъиялдаса вукӀа жиндир бицӀунарав чи, яги ретӀел гьечӀогун хутӀиялдаса вукӀа, гьеб гуреб цогидаб зарал нахъе чӀвайин абун жинде кӀалъалев чи шаргӀалда кида гъоб абулеб? Кинавниги бечедав чи вугила жиндие гӀолеб гӀансеб къадаралдаса цӀикӀкӀараб боцӀиялдалъун соналъе гӀураб. Гьединго жинца жиндие нафакъа кьезе кколел чагӀазе цӀикӀкӀараб боцӀиялдалъун жив бечедав чи вугонани, байтулмалги гьечӀонани, жагъаллъун бугонани, ай бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъги гьечӀонани, гьединго закаталъ гъов жиндир бицӀунарав чиясе зарал нахъе чӀвазеги кӀолеб гьечӀонани, закаталъ гъоб тӀубазеги гьабулеб гьечӀонани, кинавниги бечедав чиясда хитӀаб гьабулила гъоб зарал нахъе чӀвайин абун, ай жиндир бицӀунарав чиясе кколеб ракъиялдалъун букӀа, яги гӀицӀ букӀиналдалъун букӀа, яги цогидаб гьеб зарал нахъе чӀвайин абун гъосда хитӀаб гьабулила бечедав чиясда. وأمر بمعروف أي واجبات الشرع والكف عن محرماته. Гьединго лъикӀалдалъун амру гьабиялда рехьунги, гьелдалъунги бусурбабазул рокьосан цо жамагӀат гьаги бахъине ккола, ай шаргӀалъ тӀадаллъун гьарурал жал гьарейин абун амру гьабизе. Гьединго шаргӀалъ хӀарамаллъун гьарурал жалалдаса нахъе чӀвазеги цо гӀаги чи вахъине кколел, гьебги фарзул кифаят бугила. فشمل النهي عن منكر أي المحرم. Цинги ила лъикӀалдалъун амру гьабиялъ щай гьабунила, гьелъ жаниб бачунила, шаргӀалда данде кколареб жоялдаса нахъе чӀвайги, гьелъ жаниб бачунел, ай хӀарамаб жоялдаса. لكن محله في واجب أو حرام مجمع عليه أو في اعتقاد الفاعل. Кинигийила, гъоб фарду кифаят букӀунила, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдаса нахъе чӀвайги. Гьелъул бакӀал бугила, тӀадаб бугонани гъоб, тӀадаб жо, яги хӀарамаб жо, хӀарамаб бугонани, жинда тӀад киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб. Киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб тӀадаб жо букӀине ккола гъоб, яги хӀарамаб жо букӀине ккола. Дица лъикӀалдалъун амру гьабизе ккананани, яги квешалдаса нахъе чӀвазе кканани хӀарамаб жоялдаса, гъоб лъикӀаб жо гьабейин амру гьабула бугеб жо дица, гъоб букӀине ккола киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб тӀадаб жо. Гьединго дица нахъе чӀвалев вугонани хӀарамаб жоялдаса, доб хӀарамаб жо букӀине ккола киналниги гӀалимзабазул ижмагӀ тӀад рекъе ккараб хӀарамаб жо. Киналниги гӀалимзаби тӀад рекъай абураб жоялдаса гъоркье бахъанин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиндихъ имамзабазул разногласие бугеб жойила. Гьеб фарзул кифаяталдасан кколаро, лъикӀалдалъун амру гьабулайин абун дун шафигӀияв лъугьине бегьуларила, бисмилла бахъе дуца какихъин абун, хӀанафиясда амру гьабиз. Щай гъозул мазгьабалда гъоб тӀадаблъун гьечӀебхидал, гьелъ киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб жо букӀине ккола, лъикӀалдалъун амру гьабулеб бугеб тӀадаб жо, гьагъаб тӀадаб жо кинабниги гӀалимзаби тӀад рекъараб букӀине ккола, яги хӀарамаб жо бугонани дица нахъе чӀвала вугеб, гьагъаб кинабниги гӀалимзаби тӀад рекъараб хӀарамаб жо букӀине кколила, яги гъоб гьабулев чиясул игӀтикъад ракӀчӀиялъулъ тӀадаб яги хӀарамаб букӀине кколила гъоб. Дун вугонани шафигӀияв, дир игӀтикъад ракӀчӀей гьабулеб буго пуланаб жо хӀарамаб бугин абун, яги пуланаб жо тӀадаб жо бугин абун. Гьеб мехалъ гуронани, дица лъикӀалдалъун амру гьабиги квешалдаса нахъе чӀвайги бегьуларила. Киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб жо букӀине ккола гъоб, яги гъоб гьабулев чиясул игӀтикъадалъулъ, ай ракӀчӀей гьабиялъулъ букӀине кколила гъоб тӀадаблъун яги хӀарамаблъун. والمخاطب به كل مكلف لم يخف على نحو عضو ومال وإن قل. Гъоб лъикӀалдалъун, ай шаргӀалъ тӀадаблъун гьабураб жо гьабейин абун амру гьаби, гьединго квешалдаса нахъе чӀвай, гьелдалъун хитӀаб шаргӀалъ тӀалъабулела кинавниги балугъалде вахарав гӀакъилав чиясде. Кинавго жив жиндир лагаялдеги боцӀиялдеги хӀинкъичӀонани, кигӀан дагьаб боцӀи бугонанигицин. Амма дун хӀинкъулев вугонани, дица лъикӀалдалъун амру гьабиялдалъун яги квешалдаса нахъе чӀваялдалъун, ай хӀарамаб жо гьабиялдаса нахъе чӀваялдалъун, дир лага хвезабилин абун, бекилин абун мисалалъе босун, яги кигӀан дагьаб боцӀи бугониги, дихъа гъо бахъилин абун, гьединан хӀинкъанани, фарзул кифаят букӀиналдаса гъоб тӀаса кколила, дие гъо фарз кколарила. ولم يغلب على ظنه أن فاعله يزيد فيه عنادا وإن علم عادة أنه لا يفيده. Гьединго гъосул ракӀал тӀадги бергьинчӀебгӀан заманаялъ гъоб тӀадаб жо толев чи яги хӀарамаб жо гьабулев чи гъов цӀикӀкӀинин абун инкар гьабиялъул рахъалъан дица лъикӀалдалъун амру гьабиялдалъун яги квешалдаса нахъе чӀваялдалъун гъов инкар гьабиялъул рахъалъан цӀикӀкӀилин абун дид тӀад ракӀал тӀад бергьинчӀонанани, гьеб мехалъ бугила гъов фарзул кифаят. Амма ракӀал тӀад беранани гъов дица гъодинан амру гьабиялдалъун яги нахъе чӀваялдалъун цӀикӀкӀинин абун инкар гьабиялъул рахъалъан, гьеб мехалъ тӀаса кколила фарз. Лъанананигицин жинда гӀадаталда гъолъ пайда абуларевлъи, ай лъикӀалдалъун амру гьабиялдалъунги квешалдаса нахъе чӀваялдалъунги пайда абуларевлъи, лъананигицин гъоб хитӀаб абулев чи вугила лъикӀалдалъун амру гьабейин абун, квешалдаса нахъе чӀвайин абун, кинавниги балугъалде вахарав гӀакъилав чиясде. بأن يغيره بكل طريق أمكنه من يد فلسان فاستغاثة بالغير فإن عجز أنكره بقلب. Кин квешалдаса нахъе чӀвалеб? Жинца гъо квешлъи хисизабун, кинабниги жиндие рес гьекъараб нухалдалъун ккоралъищ жинда гъо хисизабун бажарулеб? Яги мацӀалдалъунищ? Ккоралдалъун бажарулеб гьечӀони мацӀалдалъун абилила. Цинги цогидасдалъун кумек тӀалаб гьабунищ бажарулеб? Гьелдасаги гӀажизлъанани, ккоралдалъунги гӀажизлъана ав, мацӀалдалъунги гӀажизлъана, цогидасдалъун кумек тӀалаб гьабиялдасаги гӀажизлъанани, цинги ракӀалдалъун инкар гьабилила, ракӀалдалъун дандечӀей гьабилила гъос гьабулеб квешлъиялда, тӀадрекъеларила. وليس لأحد البحث والتجسس واقتحام الدول بالظنون. Цониги чияс гьечӀила бегьуларила жинца бахӀс гьабизе, гьединго жинца жасуслъи хӀалтӀизабизе, шпионство хӀалтӀизабизе, гьединго рукъзал сордун сордизе, ай рукъзабазухъе жаниве хъугьине, дида ракӀалде кканин абун, ракӀалда тӀад жиндир берун бугин абун, цо чияс квешлъи гьабула бугин абун, цинги бахӀс гьабун, шпионство гьабун, рукъзал сордун-сордун рукъзабазда лъугьун, гьединаб жо абизе цонигияс гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца фарзул кифаят лъун бугеб жоги, гьединго жив-жив чиясда тӀадаб жоги тӀубазе, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.